Mejuah-juah man bandu kerina kam warga GBKP Japah Piringan, teman-teman pendeta, pertua diaken, vikaris, bage pe detaser si ersikap-sikap kam, lako mabai sermon khotbah Minggu tanggal 20 April tahun 2025. Berikut enggo sikapken kami piga-piga catatan sermon man bandu. Alu tema Jesus enggo keke i bas si mate nari, ngangkatken Matius 28 ayat 1 seh 10. Dage kekelengen Tuhan, mari man bandu si enda denga muat bagin i bas channel enda, ula lupa subscribe ndu channel enda, gelah tiap-tiap ikirimken kami channel sermon si mbaru, muncul notifikasi i bas handphonendu, jenari ula lupa share man teman-teman serayan Tuhan si deban si langa meteh, gelah ia pe banci sempurna persikapenna i bas nehken Kata Dibata. Mari dage sibenaken alu ngoge invokasio Pilipi 3 ayat 10. Bagenda nina katana, "Sada ngenca sura-surangku e me gelah kutandai Kristus dingen kugejap kuasa kekekenNa, janah ikut aku ngenanami kiniseranNa dingen bali ras Ia i bas kematenNa." Ogenta Keluaren 12 ayat 1 seh 14 nina, "Sanga Musa ras Harun i Mesir ikataken Tuhan man bana nina, 'Bulan enda e me jadi bulan si pemena i bas perkiraan tahunndu. Pesehlah perintah enda man kerina perpulungen bangsa Israel. I bas wari si pe-10-ken i bas bulan enda, tep-tep perbapan la banci la milih sada anak biri-biri ntah pe anak kambing guna keluargana. Adi keluargana e la nterem, janah la kerisa sada anak biri-biri ntah anak kambing, iraskenna ras kalak si ndeher rumahna, gelah terkeriken sada anak biri-biri ntah anak kambing, alu mperkiraken teremna kalak si manca ras si terpan sekalak-sekalak. Banci ipilihndu biri-biri ntah pe kambing, tapi la banci la bajarna. Umurna 1 tahun si la erpandangen. Kenca bage karaben i bas wari si pe-14-ken i bas bulan e, kerina perpulungen bangsa Israel harus nggeleh asuh-asuhen si enggo isikapken e. Darehna ibuat sitik, jenari tamaken ku binangun pintun si pajek duana, ras ku beloti si berteng i babo pintun rumah ingan asuh-asuhen e ipan. I bas berngina dagingna harus ipanggang, jenari ipan ras gulen-gulen si pagit ras roti si la itama ragi. La banci ipan matah-matah ntah pe itanggerken, tapi harus ipanggang kerina, subuk takalna, nahena ras isi beltekna. La banci itadingkenndu sitik pe seh erpagi-pagi. Adi lit denga tading, la banci la itutung seh meseng. Pedas-pedas kam manca, tupung si e arus kam make paken erdalan ndauh, pake sepatundu, cikep cikenndu, e me Pesta Paskah guna enghamati Aku, Tuhan. I bas berngi si e mentas Aku arah tengah-tengah negeri Mesir, munuh kerina anak dilaki sintua, subuk manusia, bage pe asuh-asuhen, bage pe kerina dibata-dibata bangsa Mesir. Aku kap Tuhan. Dareh si i bas pintun ndai e me sada tanda maka i je me kam ringan. Adi Kuidah dareh e, Kusilahi saja, e maka la kam kena kai pe Kuban asum Kuukum kalak Mesir. La banci la irayakenndu wari e jadi sada pesta agama, guna peringet-ingeten man bandu maka Aku, Tuhan, enggo erbahan si enda kerina. Rayakenlah si e, rayakenlah e i bas kerina paksa-paksa si reh enda." Seh i jenda lebe ogenta. E maka mari ka sioge Matius 28 ayat 1 seh 10. Si pemena, kenca lepas wari Sabat, erpagi-pagi si lampas wari Minggu, lawes Maria Magdalena ras Maria si deban ku kuburen Jesus. Rempet jadi linur mehantu kal. Sekalak malekat Tuhan nusur i Surga nari. Igulingkenna batu e jenari kundul ia i babona. Ayona ersinalsal bagi kilap, janah uisna mentar bagi kapas. Mbiar kal perajurit-perajurit si erjaga e. Megirgir ia, jenari ampar bagi kalak mate. Ngerana malekat e man diberu ndai, "Ola kam mbiar. Kueteh nge maka idaramindu Jesus si enggo ipakuken ku kayu persilang e. Ia lanai i jenda, Ia enggo ipekeke Dibata i bas si mate nari, bagi enggo pernah ikatakenNa man bandu. Mari, nehenlah inganNa cibal e. To, pedas-pedaslah kam lawes. Katakenlah man ajar-ajarNa, Ia enggo ipekeke i bas si mate nari, janah genduari leben Ia ku Galilea asa kam. I jah idahndu me Ia. Ingetlah kai si kukataken man bandu enda." E maka minter itadingken diberu ndai kuburen e, mbiar kal ia janah meriah ka ukurna. Kiam-kiam ia, ijumpaina ajar-ajar Jesus guna ngatakenca. Rempet reh Jesus njumpai diberu e nina, "Mejuah-juah." Ideheri kalak e Jesus, ijemakna nahe Jesus janah isembahna. Nina Jesus man bana, "Ola kam mbiar, to lawes. Suruh senina-seninangKu ku Galilea. I jah idahna me Aku." Ya, seh i jenda cukup gedang bahanta enda, ras duana enda nuriken kerna Paskah, ogen nuriken kerna Paskah si pemena, si itandai kalak Israel da kam si pemena enda nge, Paskah asum anak-anak sintua i bas rumah kalak Israel la mate i bas tulah si perpudi si ibahan Dibata, anak sintua mate tengah-tengah jabu, erkiteken ipirpiri kalak Israel dareh anak biri-biri ntah pe kambing i binangun pintun rumahna, e maka ia selamat i bas kematen anak sintua. Em si igelari Paskah si pemena. Janah Paskah si peduaken enda enggo bas dunia padan si mbaru. Sekalenda labo dareh anak biri-biri si iamburken, tapi dareh Anak Biri-biri Dibata, e me Kristus Jesus, i kayu persilang. Jadi adi ndai anak biri-biri darehna icirciri i bas binangun pintun rumah, kayu binangun pintun, enda genduari i bas kayu persilang. Jadi sibahas kari sada-sada kerna Paskah si pemena ras Paskah si peduaken enda. Jadi, kekelengen Tuhan, sibenaken lebe arah latar belakang ogenta, Keluaran 12 ayat 1 seh 14. Si pemena, Dibata menaken perkataanNa alu kalimat, "Bulan enda me jadi bulan si pemena i bas perkiran tahunndu." Enda ngatakenca maka sebelumna enggo lit kalender e. Tapi ibahan Dibata perentah gelah benaken kalender si mbaru. Enda penting sibahas erkiteken man Tuhan erti pembebasen i bas Mesir e, e me tindaken si penting. Seh maka iperintahkenNa kalak Israel guna menaken mulihi kalenderna si mbaru, lanai pakena kalender si dekah, je setatna menghitung tahun. Ertina tahun si mbaru e ibenaken i bas bulan penebusen kalak Israel i bas Mesir nari. Enda me cara dramatis guna ngataken maka sinasana enggo sambar, ntah sinasana enggo berubah. Jadi gelah terkenang man kalak Israel peristiwa Dibata mereken pembebasen, i jenari me ihitung kalender kalak Jahudi. Ertina Tuhan e me Tuhan si menaken sinasana i bas sejarah si mbaru, nggantiken sejarah sebelumna si dem kegagalen. Ertina enda me paksana kita natap ku lebe, ulanai kita natap ku pudi. Si peduaken. Selanjutna nina, tep-tep perbapan la banci lang ia milih sada anak biri-biri, ntah pe anak kambing guna keluargana. I bas wari pe-10-ken bulan si pemena enda ndai, dalam enggo ihitung kalender enda, jadi wari pe-10-ken kenca kalender enda ibenaken, tep-tep keluarga harus ndarami sada anak biri-biri. Janah anak biri-biri e harus tading 4 wari i rumah keluarga e seh wari Paskah. Sabap nina ndai bas wari pe-14-ken kari geleh biri-biri e, engkai maka harus 4 wari biri-biri i rumah? Kai maksudna enda? Tentu harus jadi pertanyaan man banta Pengkhotbah. E me, gelah anak biri-biri e enggo jadi bagin i bas keluarga e. Ope ia igeleh, tentu adina balilah bagi anak biri-biri dekam bagi anak-anakta, dikune ibereken bana anak biang, rumah anak-anakta. Dakam mis nge imain-mainina anak-anak biang e, mikin. Peridina, berena man, ema-emana, dakep-dakepna, bage kap anak-anak. Jadi tamaken anak biri-biri ndai 4 wari rumah, membangun hubungen keakraben ras si mada jabu. Enggo bagian keluarga e akapna biri-biri ndai 4 wari kapndu. Enggo ipekena-kena, tentu medak pagi-pagi enggo ersora biri-biri ndai. Isuri-surilah, idakep-dakep anakna lah, ibere-bere man. Enggo kompak ia, enggo lit ikaten batin i bas keluarga enda ras biri-biri e. Kenca enggo terjalin ikaten, e maka igeleh. Kenca enggo turah keleng ate keluarga e man biri-biri ndai, je maka ia ikorbanken. Engkai maka bage? Gelah lit perasaan sedih, perasaan sayang, gelah i bas wari pe-14-ken kelawesen biri-biri ndai itangisi keluarga enda, minimal anak-anak tengah-tengah jabuna. Enggo lit ndele ate ia igeleh, enggo keleng ateta jenari geleh. Alu bage nuate Tuhan gelah korban persembahen e, e me persembahen si meherga iakap keluarga e. Enggo sayang akap keluarga e mpersembahkenca. Adi enggo sayang akapna berarti e persembahen si meherga. Si peteluken, man Dibata Paskah e me perayaan keluarga, ntah pe rumah tangga, ntah pe teman sebalengen, sebab nina ndai adi la biasndu, la keri panndu, bereken man teman sebalengenndu. Adi la keri biri-biri pan, berarti enda perayaan keluarga, alu bage enggo sidah uga asal usul Paskah bena-benana nari. Jadi jiwana e ula siban bene. Jiwa Paskah itu adalah perayaan keluarga. Labo lit i je rumah pertoton waktu Paskah, adina si pemena ndai bage, ma labo lit rumah pertoton. Labo lit tenda perjumpaan, labo lit altar isikapken. Labo lit imam si khotbah pe, tapi murni perayaan keluarga. Adi gundari Paskahta enggo sibahan i gereja, labo dalih, tapi suasana keluarga e ula bene. So e intina. Si peempatken. Si man persembahen e banci biri-biri ntah kambing si la erpandangen nina. Kata la erpandangen enda si garis bawahi, bahasa Indonesiana, tidak bercacat cela. Enda ngajarken maka persembahen man Dibata harus persembahen si sempurna. Janah nina selanjutna, kurban e igeleh asum wari enggo karaben. Karaben ka maka ia igeleh. Bali bagi Kristus reh i bas karaben wari, tubuh i bas wari gelap, asum kerina kalak enggo tenggelam i bas kegelapen, e me gambaren dosa ntah kematen. Jadi, enggo gelap ia kai pe lanai idah, enggo kita iselimuti kegelapen, jadi geleh. Sababna kegelapen enda simbol dosa. Si pelimaken, i bas ayat 7 seh 11 ituriken petunjuk guna man i bas Paskah. Jadi enda cukup rinci petunjukna. Benaken alu perentah, darehna ibuat sitik, jenari tamaken ku binangun pintun si pajek duana, ras ku beloti si berteng. Jadi, binangun pintun si pajek ras beloti si berteng i babo pintun rumah ingan asuhen-asuhen e ipan. Arah enda sidah maka arah kurban persembahen enda, darehna ngenca ibereken man Dibata. Dagingna ipan keluarga, janah iba-ibana kerina harus ibuang alu itutung i bas api seh keri. Kai maka dareh e iciri-ciri i bas binangun pintun? Enda jadi pertanyaan ka man banta sebagai pengkhotbah. Nuduhken maka pengorbanen biri-biri Paskah harus iinget i bas kegeluhen si tep-tep wari. Kegeluhen si tep-tep wari, sababna tep-tep wari kita mentasi pintun. Hampir tiap wari mulih-ulih kita mentasi pintun. Jadi tiap siidah dareh e, siidah me pengorbanen e, e kap makana i bas binangun pintun ibahan. Biri-biri si enggo empat wari tading ras keluarga e, seh maka enggo turah ate keleng keluarga man bana, harus ipanggang i bas api radu ras gulen-gulen si pagit. Janah i bas manca la banci sada pe ibaken asa pagi-pagi. Enggo banci sibayangken uga perasaan keluarga e asum manca. Jadi labo kenikmaten je manca. Malah tangisi, sabap si ipan kita pe bagian dari keluarganta. La ka ernanam, bage roti pe la ka eragi, la ernanam, hambar. Enda me gambaren nandangi Paskah i bas padan si mbaru, asum Jesus ipersembahken. PengorbanenNa labo guna itatap-tatap, labo guna inikmati, langa adina kita manggang da kam. Nestisen minak e, sedap sekali man panganen e, tetapi enda kita manggangsa i bas ratapen kesedihen. Nina Jesus ipersembahken, pengorbanenNa labo guna itatap-tatap, tapi ikeriken guna ipan, ertina ersada ras dagingta, meresap ku bas pusuhta. Gagasen gelah kerina keluarga ngkerikenca, ngataken maka kita harus muat bagin kerinana i bas muat kerinana milik Jesus, labo bagin si ntabehna saja si buat. Mulai arah kekelengenna seh asa kiniseranna pe harus ngasup kita ngalokenca, langa adi kita manggang da kam mon-mon. Bagin-bagin si la siak ntabeh lu si pan pe bage, tapi nina kerina man kerinken. Enda ngatakenca maka penderitaan ras kekelengen Tuhan Jesus kerina harus sibuat. Ikut kita bas kekelengenNa, ikut ka kita bas kiniseranNa. Biri-biri Paskah harus ipan rikutken ras kiniteken. Tek nandangi pembebasen si enggo ipadanken man Israel. E maka nina, "Pedas-pedas kam manca. Tupung si e harus kam make paken erdalan dauh." Jadi waktu manca ndai enggo ersikap, dung kari pan, kiam. E maka manca pe labo banci nikmat-nikmati, pedas-pedas. E maka pakelah paken erdalan dauh, sabap kari harus mentasi gurun, pake sepatu, ciken-cikenndu sikapken kerina. Perayaan Paskah e me perayaan iman, perayaan kiniteken, sebab kiniteken ngenca erbanca rumah kalak Israel la kena tulah. Kematen anak sintua i bas jabuna, sementara rumah kalak Mesir maten kerina anak sintua. Ma cibayangken adina kebetulen ndehara ras perbulangen radu-radu anak sintua, bage ka pe ras anak sintua bas rumah ndai enggo telu ia mis mate je. Tentu nderkuh sada kuta. Paskah enda e me perlindungen dareh. Dareh anak biri-biri Dibata ngenca si ngasup engkawali bangsa Israel. Enda me ia lebe. I bas ogenta, tentu e kam kari maka sihayati kari lakon persadan si badia me bage, sabap enda pe internalisasi waktu si inem anggur, si pan roti, Kristus e enggo ersada ras kita, teralokenta kekelengenNa, teralokenta kiniseranNa. Seh kita ku bas latar belakang khotbahta. Matius 28 ayat 1 seh 10. Si pemena Matius 28 enda nuriken kerna kekeken Tuhan Jesus i bas si mate nari, rikut kai kin amanat Tuhan Jesus. Si peduaken, ayat 1 seh 3 nuriken kerna Maria Magdalena ras Maria arah Betani jumpa ras malekat i bas kuburen Jesus. Kerehen dua kalak enda e me guna mpekena mait Jesus si langa dung, erkiteken wari Sabat enggo seh, da kam sieteh wari Sabat e da kam ibenaken wari Jumat karaben jam 6. Jumat karaben jam 6, enggo Sabat. Jadi adina bas tradisi kalak Jahudi, genduari pe, adi kita ku sinagog, jam 6 da kam, bas kebaktin i sinagog, kita balik kanan kerina, jam 6. Balik kanan kita natap ku pintun darat. Ibuka pintun gereja, ntah pe pintun sinagog. Je ialo-alo, rende nge kalak Jahudi enda ngangkat tanna, tatapna ku darat, bage. ngalo-ngalo kerehen wari Sabat. Janah lanai banci ngerjaken kai pe kenca jam 6. Makana sanga si ndai Tuhan Jesus da kam ipakuken bas kayu persilang wari Jumat, maka sirayaken Jumat si Mbelin, ma bage. Enggo ia ipakuken, tentu enggo wari karaben ipesusur ajar-ajar me ia bas kayu persilang nari, ibaba ku kuburen, enggo rempet karaben jam 6 lanai banci erkai pe. Maka mayat Tuhan Jesus ndai situhuna, ya, semacam sembarangen saja nge enda itamaken bas kuburen, langa sempat iminaki pe, langa sempat ipekena bagelah, langa metunggung ibahan. Maka duana diberu ndai ersura-sura ndungi dahin si langa terdungi erkiteken enggo seh wari Sabat. Enda banci sioge Lukas 24 ayat 1 seh 3. Alu bage maka kalak enda reh i bas wari Minggu erpagi-pagi erkiteken wari Minggu erpagi-pagi ka maka enggo banci ka kalak enda erdahin, ma bage kin, sabap Sabtu e total la banci erkai pe Sabat. Wari Minggu erpagi-pagi medak enggo banci erdahin. Maka je lampasina ku kuburen e ka, maka kita pe sirayaken ka Paskah bas wari Minggu. Jadi reh me kalak enda ndai duana, i bas catatan Matius nina, terjadi me linur si mehantu kal. Lit ka kalna, berarti mekelek linurna e. Labo terjadi linurna saja, linur si mehantu kal. Janah nina malekat asum linur ndai nusur. Enda me si erbahanca batu penutup kuburen enda guling. Jadi kerehen linur menarik guna sibahas, sabap asum Jesus mate pe jadi kang linur. Si erbahanca merigat kire-kire Rumah Pertoton. Enda nuduhken maka asum ia mate, doni la ngasup nanggung kiniseranna, bage pe asum ia keke i bas si mate nari, doni la ka ngasup ngolangisa. Asum ia mate, doni la ngasup nanggung kiniseranna, bage pe asum ia keke, doni la ngasup ngolangisa. Sipeteluken, kepe kerehen malekat enda mpeturah mbiar tentera Roma si njaga kuburen e, samaka nina pingsan ia desken kalak mate. Janah i jenda me ibegi diberu enda duana kai si labo idugana nandangi ibegina. E me maka Jesus lanai lit i bas kuburen e. Tapi ia enggo keke i bas si mate nari. Mbue contoh i bas Alkitab ituriken kerna kalak si mate ipekeke mulihi, bagi misalna anak diberu balu-balu i bas jaman Elia. Sioge 1 Raja-Raja 17 ayat 17 seh 24. Asum jaman Tuhan Jesus Lasarus. Enda banci sioge Johanes 11 ayat 38 seh 44. Tapi ula kita lupa, masing-masing kalak si ipegeluh mulihi i bas si mate nari e, la lit ipekeke. Ia ipegeluh mulihi, labo ipekeke ntah pe ibangkitken. Kalak si ipegeluh mulihi e tetap denga make dagingna si ndekah. Ia ipegeluh i bas si mate nari, guna mate ka mulihi i bas sada paksa. Jadi beda ipegeluh mulihi ras ipekeke. Adi ipegeluh mulihi, ia bas dagingna si ndekah ia. Nggeluh bagi kita banci, jenari sada paksa pagi mate ka, bage labo ia nggeluh rasa lalap. Tapi Jesus enda ibangkitken alu pengertin ia ipekeke guna nggeluh si rasa lalap. Jesus labo si pemena ipegeluh mulihi i bas si mate nari, i bas catatan pustaka, tapi ia me si pemena ipekeke guna nangkih ku Surga, ras merentah Surga bage pe doni. Batu si guling e labo igulingken gelah banci Jesus ndarat i bas kuburen nari, labo, tapi batu e igulingken gelah jelma si nterem banci ngidah maka kuburen e enggo lume. Jadi ula kari siakap igulingken batu e gelah enggo banci ia ndarat, lang. Janah si nggulingkenca harus ka malaikat, tempa-tempa ia la ngasup nggulingkenca bas nari, lang. Ia enggo ndarat, enggo tembusna segala material. Dingding pintun gua enda ntah pe pintun kuburen enda ndai guling gelah kita kerina ngidah, bage gelah masyarakat ngidah." Maka Jesus lanai lit bas. Si pelimaken. Kenca si e malekat mere perentah man diberu enda guna ermomo kerna kiniteken Jesus. Engkai maka arus diberu enda si nehken berita e? Labo rasul-rasul, enda pe jadi tanda tanya. Sebab rasul-rasul ngajar-ajar Jesus, uga maka arus diberu enda? Sebab la piga i bas ajar-ajar si pang terang-terangen nuduhken bana man jelma si nterem kerna kedekatenna ras Jesus. Tapi diberu enda pang. Waktu Tuhan Jesus ipakuken, ajar-ajar enggo nduru-nduru kerina, sada pe lanai idah. Petrus pang mersoken pe. Tapi diberu enda kurang lampas akapna seh ku kuburen erpagi-pagi wari Minggu, la ia mbiar kai pe nina kalak. Nah, enda me ia makana ibereken bana semacam anugerah guna ngidah kekeken Jesus. Kenca si e me, kenca si e ipesehna me, janah genduari leben ia ku Galilea asa kam, nina malekat. I jah idahndu me ia. Kata enda ertujun mpetetap ukur diberu e maka ia nandangi ngidah Jesus si enggo ipekeke e, ras sada jaminen maka kinirsadanna ras terus terjadi. Kenca si e kiam diberu e guna nuriken berita enda man ajar-ajar. Diberu e idemi perasaan mbiar, sekaligus keriahen ukur si mesangat. Ituriken maka i bas perdalanen jumpa ia ras Jesus. Aku lit nge kok menarik jenda kata Galilea. Janah genduari leben ia ku Galilea asa kam. Kai maka harus ku Galilea Jesus? Galilea e me awal perjumpan ajar-ajar ras Jesus. Kerinana enda ibenaken i Galilea. I Galilea me ajar-ajar si nangkap nurung, kedungenna jadi penjala manusia. Galilea me cinta pertama bersemi. E maka, kenca Jesus mate, hancur kal perasaan ajar-ajar kerina. Kai si ibangga-banggakenna, mate enggo Tuhan Jesus. Ia enggo drop. E maka Tuhan Jesus berkepentingan mulih ku Galilea, gelah i ja mbarenda titik awal kerina pelayanan enda ibenaken. Mulihken ka ia ku titik e. Kita pe sebagai serayan Tuhan perlu kang sekali-sekalin mulih kita ku titik awal perjumpanta ras Jesus ndube. Gelah asum drop semangatta melayani, adi siidah ka titik awal perjumpanta, keke ka ulihi semangat pelayanenta. Janah si terakhir nina, mejuah-juah. Ideheri diberu ia, Tuhan Jesus ndai mejuah-juah nina man diberu enda. Ideheri diberu ia, jenari erjimpuh ia ku nahena, janah isembahna pe. Selanjutna nina Tuhan Jesus bana duana, "Ola kam mbiar. To lawes, suruh senina-seninaku ku Galilea. I jah idahna me aku." Jadi leben ia enggo ku jah berkat. E ka ngataken maka ia banci tembusna material niku ndai. Pasti nge tembok kuburen pe banci tembusna soalna ia berkat leben ku Galilea. Enda me si pemena igelari Jesus ajar-ajarna alu kata senina-seninaku, enda pe menarik. Ola kam mbiar, to lawes, suruh senina-seninaku ku Galilea. Labo suruh ajar-ajarku ku Galilea. Ntah suruh Petrus ras teman-temanna ku Galilea, lang. Tapi nina, suruh senina-seninaku. Enda penggelaren si dem kekelengen. La lit i je rawa, gia ajar-ajar la setia, Petrus mersoken, tapi la lit rawa bas je, lit je pengampunen. Enda penggelaren si dem kekelengen, la lit i je rawa kerna biak ajar-ajar si la setia ras percikcik, tapi sada jaminen maka si ndekah enggo lepas, ras si mbaru enggo reh. Enda me kuakap kekelengen Tuhan. Piga-piga cataten si banci ibahan kami, lako tole nampati kita, lako nehken Kata Dibata alu payo i bas perayan Paskahta. Selamat Paskah man bandu kerina, Dibata si masu-masu kita. Mejuah-juah man banta.